Hola, hola mis preciosos y preciosas, bienvenidas sean a su canal, espero que se encuentren muy bien. En esta ocasión te comparto este maquillaje en tonos morados, que muchos de ustedes ya me habían pedido videos de maquillaje y ya estoy de regreso con ellos. Ya saben que se los hago con mucho cariño, yo no sé la verdad mucho de maquillaje, pero todo se los comparto con mucho amor. Y bueno, en esta ocasión hay a veces que en nuestra colección de maquillaje tenemos paletas que a veces ni los usamos y son buenísimas. Y bueno, pues voy a traerles maquillajes con todas las paletas que tengo y esta vez voy a comenzar con esta que es la de Wet n Wild, que es la de tonos morados. La verdad es muy económica y es súper bonita, súper buena, tiene una pigmentación hermosa. Y pues este ha sido el resultado que salió con esta paleta. Espero que les guste. Y bueno, pues si tienes alguna petición, déjamelo saber en la parte de abajo. Al igual que me puedes seguir por Facebook y por Instagram. A mí me encantó este maquillaje, ya que la verdad después del azul, el morado es mi color favorito. Si te puedes dar cuenta, mi puerta, lo que es la cama, el techo, todo lo tengo pintado de morado. Así es que a mí me encanta y bueno, pues espero que igual que a ti. Cuídate, nos vemos en el siguiente video. Bye. Comenzamos aplicándonos una prebase de sombra. Como siempre te digo, esta hará que tu sombra dure por mucho tiempo. Además que agarre el tono perfecto para la sombra. Y bueno, yo estoy utilizando el de Too Faced Shadow Insurance, que ya está por acabarse. Entonces voy a tomar esta paletita de Wet n Wild, que son los tonos morados. Esta todavía la encuentras, la puedes encontrar en Walgreens, Walmart. Y voy a tomar ese tono violeta. Es mate, completamente mate. Y lo voy a aplicar en la almendra del ojo. Algo así. Solamente en la almendra. Después voy a tomar este otro que es como un tono violeta, pero con mucho destello, muchos brillos, y lo voy a aplicar por encima o por arriba del primer tono que aplicamos y lo vamos a difuminar con el primer tono. Después voy a tomar otra brochita y voy a tomar este tono que es como lavanda, con mucho destello, y lo voy a aplicar por debajo de la ceja, a la vez difuminándolo con el segundo tono que habíamos aplicado. Es así como que diferentes tonos de morado y esto lo hace ver súper bonito. Después voy a tomar otra brochita y voy a tomar un poquito de negro. Este negro es completamente mate. Y lo voy a aplicar un poquito solamente en el pliegue del ojo para que se vea como que más padre. Después voy a tomar una brocha para estar difuminando todos los colores entre sí. Hora del delineado, yo estoy utilizando este delineador líquido que es de la marca Nature One. Tú puedes utilizar un delineador en gel o como mejor te funcione. Después unas cuantas capas de máscara, estoy utilizando la de Colorstyle de Maybelline. Ya sabes, como siempre te lo digo, si te gustan pestañas postizas lo puedes hacer. Después voy a tomar un poco más de ese morado, de ese violeta con destellos, para aplicarlo en la parte inferior. Algo así. Después voy a tomar un lapicito negro para rellenar mi línea de agua. Yo estoy utilizando el de Urban Decay, que la verdad me encanta. Algo así. Después otras cuantas capas de máscara, pero ahora con las pestañas inferiores, para que se nos abran más los ojos. Después voy a tomar mi dúo de e.l.f. que me encanta. Con este bronzer solamente hago un poquito de este efecto bonito de contorno en mis mejillas. Y después voy a tomar este blush de BH Cosmetics en el tono Rose, ya que se me hace bien bonito y bien perfecto para esta primavera. Y después voy a tomar este labial que es mi favorito de Jordana, es en el tono Fiesta. Quise jugar con este ya que es muy morado, pero tú puedes usar uno en tono nude, un rosa, todo se va a ver súper padre. Y bueno, pues ya así nos quedó este look de tonos morados, rápido, bonito y súper económico. Espero que te haya gustado y nos vemos en el siguiente video.